Hopi fructifero, hopi constructivo, hopi franco. Mi a wordo asisti door di director di WEB, director di Anton, director di Elmar y tambe su miembro di su team ehecutivo y tambe door di director di Utilities cu su team. Y e reunion ta di un discusion franco, habri, comprendiendo e situacion pa tur banda, na prome lugar pa nos pueblo, pa e impacto di desaroyo mundial cu prijs di petroleo, con ta afecta e biba na Aruba, si ta awa, coriente, gasolin y tur otro impacto di costo di bida, cu tanto como gobierno ta purba lucha contra dje, y cu nos realmente den un situacion unda cu realmente mester tuma un decision cu no tin otro opcion na e momento aki, pero si di parti di Magali Brito, di SEPPA, y tambe cu a wordo apoya di, entre otro, señor Maduro di SADA y tambe Josephine di Simra, haci un suplica na WEB pa tema di awa, pa wak si por haci un ehercicio pa tene cuenta cu e cupo, ban bisa, famia cu ta cay den e cupo mas abou, haci un ehercicio extra y WEB a bisa cu nan tambe haci esey. Anto pa wak un rato aki 2 siman nos bolbe reuni pa wak ora con leu nos ta yega. Nos ta realisa cu lamentablemente nos ta den un situacion unda cu tanto cu prijs di petroleo ta asina halto cu yama e tambe afecta tarifa di awa y coriente, tambe afecta tarifa di gasolin, apesar cu mi a comprende cu pronto mi colega minister di Economia lo tin bon noticia riba esey, pero y asina afecta costo di bida na Aruba y na mundo, nos mester percura pa traha como gobierno, como comunidad y den e dialogo cu sindicatonan comita mi kier expresa mi gratitud. Mi kier expresa mi gratitud na tur sindicatonan, tambe organisacion OPA pa nan contribucion awe y unda comita kier cu nos por delibera sinceramente pa weta kico ta kico manera bisa cabi slijper potlood pa kico lo por ta bou di circunstancia dificil bisa cargabel pa un leitor y esey ta loke nos ta purba haci. Y mi, atrabes di mi banda, mi kier expresa mi confiansa den director di WEB y su team, mi kier expresa mi confiansa den director di Elmar y su team, mi kier expresa mi confiansa den director di Utilities y su team, e forma diligente y cu un sentimento social dispuesto pa comprende y coopera cu e esfuerso di nos comunidad, sindicato y gobierno tambe, pa tene cuenta den e marco di loke ta posibel cu loke ta e situacion cu nos pueblo ta pasando aden. Y pa mi, esey ta, mi ta sinti satisfecho cu e reunion aki, pasobra segun mi e balansa ey nos a purba logra awe tambe. Y aki 2 siman nos ta bin back na otro.